Горӕты ерысты уӕлахиздзау суӕвын республикон ерысты призон бынӕттӕ бацахсын ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты сызгъӕрин майдантӕ рамбулын. Нӕ республикӕйы рог атлеттӕ ацы сезон ӕвдисынц хорз ӕнтыстытӕ. Фӕстаг цалдӕр мӕйы уыдон алыхуызон спортивон ерысты равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Уырдӕм бахаудтой нӕ учениктӕ, садбирӕтӕ кодтой. Акодтам, свиступад кодтам, мӕнӕн дысыппор адӕймаг бачахста фыццаг бынӕттӕ. Иуджы бачахста второе место, иннӕ та третье место. Уый нӕ гыццыл командӕ нын стыр ӕнтыстдзинад уыд, уый тыххӕй мӕ афтӕ бирӕ нӕ сыдыстам. Уыдыстам фараст сывӕллонӕй, афтӕ свиступад кодтой. Ерысты нӕ рог атлеттӕ хайад истой ыстӕс азӕй дыууыназон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионатты. Все российские соревнования рамбылдта Джиоты Марат 300 с барьерами, Бекоева Александра рамбылдта 800 метрмӕ, ноджы ма нын иу лӕппу Багаты Артур ашыдис 110 метрмӕ, 400 метры, уый та уыдысты чемпионат России город Саранска. Кӕсы сарӕзта норматив мастер спорта, кӕсы Южная Осетия ӕмӕ за всю историю никогда имеет на лыжах мидӕг мастер спорта. Спортсменты хсӕн сты ахӕмтӕ дӕр спорты дӕсны ӕмӕ спорты дӕснытӕм кандидатты ном лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд. Наниты Давид нӕ Нескафо рамбылдта, кандидат мастера спорта сарӕзта Валиев Сослан. Уый дӕр Эскафо рамбылдта, кандидат мастера спорта сарӕзта. Ашы сезонӕн афтӕ насыщенный рауадысты, тренертӕ тынг довольны баззадысты. Ӕнтысты нымӕцмӕ тренер бахаста ахӕм хъуыддаг дӕр ӕмӕ ныфсӕвӕрӕн кӕмӕй ис, ахӕм ӕвзонг спортсмен Багаты Аслан Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонды скондмӕ баконд кӕй ӕрцыд, уый. Багаты Артур ма нӕм бахаудта ноджы сборный Россия ӕмӕ спортсмены сӕрдӕфтӕ уырдӕм куы бахаттӕн цъус фенчондӕры Джени. Жеда сбортӕн бесплатно вызывать кӕнынч. Тынг ӕхсызгон нын у Артуры тыххӕй, что вот йӕ бон ссиусы рубеж спреодолеть кӕнын. Ерыстӕм ацӕуын ӕмӕ сӕ хайад райсынӕн хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ацы хъуыддаджы хорз ӕххуыс кӕнынц паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Стыр фыдӕбон ракодтам ацы азы мидӕг. Уӕлӕ февралы серединӕрмӕ куыстам, дыууӕ сбор сарӕзтам, иу сбор ам сарӕзтам, иннӕ сбор город Кисловодскы. Бирӕ соревнованитӕм фӕцыдыстӕм, Нальчикы дыууӕ хатты уыдыстӕм, Зӕджыхъӕу дӕр дыууӕ хатт, Черкесскы уыдыстӕм. Мӕнӕн уыдон иуылдӕр мӕ фӕнды бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын. Нӕ президентӕн Гаглойты Алан Эдуардовичӕн алыхатт дӕр сывӕллӕттӕм йӕ къух фӕкӕсын байдайы, фӕрӕг кӕнын байдайы. Спортсментӕн сӕ къух маджы стыр бузныг стӕм. Ноджы ма фӕнды зӕгъын бузныг спорткомитеты сӕргълӕууӕгӕн. Бирӕ змӕлджы чи уыди Хуыбежты Руслан ӕмӕ Дженчи, Гасситы Сослан, уымӕн дӕр иуылдӕр ай уыдон заслуга дӕр у. Рог атлетикӕ тынг популярон у нӕ республикӕйы фӕсивӕды хсӕн спорты ацы хуызӕй архайынц дӕсгай спортсментӕ. Ашы спортын ӕмӕ ёз дӕр нӕ дӕн, авдмӕй тренировка кӕнын, мӕ авдмӕй мӕ сарӕзтон нормативкон ета мастера спорта. Авдмӕй мӕ меньшинтестытӕ исудун мӕ фыдӕбон мын оправдывать кӕнынч. Мӕ сумбу мӕ татортар кусджыстӕм, фыдӕбон кӕнджыстӕм, мӕ фылдӕр ӕвдисджыстӕм. Ӕвддӕсаздзыд Бекъойты Александра рамбылдта цалдӕр майданы. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнтыстӕн сӕйрагдӕр у тренировкӕтӕм бӕрнон ахаст ӕвдисын. Спортсмен хъуамӕ йӕхиуыл куса ӕмӕ йӕхицӕн ма тӕригъӕд кӕна алыхатт дӕр. Алы тренировкӕ дӕр дзӕбӕх иуылдӕр йӕ тыхтӕ радта. Ӕз мӕхӕдӕг дыууӕ азы тренировкӕ кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фӕнды хуыздӕр результаттӕ аразын, фӕлӕ мӕхиуыл кусдзӕн. Ацы аз рог атлет Джиоты Марат цалдӕр хатты ссис уӕлахиздзау ӕмӕ призер хицӕн ерысты. Бантыст ын йӕ ахуыргӕнӕджы рекорд рамбулын дӕр. Дыууӕ тренировкӕ кӕмӕн ис стыр ӕнтыстытӕ, бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн соревнованиты мӕ первый местотӕ ӕрхӕсдзӕн. Уый размӕ всероссийский соревнования до 16 лет уым уыдтӕн фыццагыл. Тристос байрамӕлыхтӕн ма мӕ тренеры рекорд систун. Дӕ тренеры рекорд та сӕцыди? 40 90 кодта. Ӕмӕ ды та 40 секундмӕ 59 сотых. Спортсменты тренертӕ сты Гӕззаты Аслан, Дыгъуызты Алан ӕмӕ Санахъоты Маринӕ. Кӕронбӕттӕны Гӕззаты Аслан радзырдта, зӕгъгӕ, рог атлетикӕйы секцимӕ сывӕллӕттӕ исынц 6 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдон, фӕлӕ рог атлетикӕйы спортсментӕн сӕ арӕхстдзинад фӕбӕрӕг вӕййы уӕлдӕр кары. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.